Wa muhungu uyinzara uyibona gute? Cyari kigeze mu kwaha ubu n'inzoka zahora zitwira ubu nyina zizingiye rimwe. Wa muhungu inzara y'uyu mwaka yonyene igiye kunyica. Inzara yakaze ubu hariho n'umusogoro. Muhira dusigaye dubura n'ibyo kurya. N'igisira twarakibuze turebe yuko turi. Uko mwabuze igisira twe n'inyubu mwese ngo ziriyo twe twarana. None zaza gutitoro nk'ibyo ujya kujyango. Nego tunyamaza amazi yoza ninyo. Je wa muhungu we ibi bintu sinzovyemera. Reka kuvyemera guteka icyo gihugu tubaye. Je ngira imitwe ni ingene nteka imitwe kuko je sinoguma nicwa n'inzara handi hariho abantu bariko bararonka amahera baka. Abari muri tera gateka. Wewe wumva twobigira gute kugira ngo turonka amahera? Urabona inzara wa muhungu we yatwishe. Ntavye kuvuga ngo ye mama. Je ngo nkoze icyaha Imana yo mana. None Imana iyo haba Imana idukunda yoyo ntiyoreba nayo ikavuga ati niye habona ujya mu narashonje reka ndebe ndamuha ibiryo yiriye. Kano kumwe nwanza nkiyumvira ko mutwe Jewe nagiye gukora. Reka rero ntufate nkabona ko hari abagabo bobo birara byo mwiyoso biraza bifitiye amahera wayabitse nko mwiseseti bigaca biyakwawe. Ego kubwo nyina ku kantu nanjye nakibagiwe. Ubwo twishira mu twofata tugafata nk'ibibabi tugashira hamwe cyatwigumana mu ntoke nk'umuntu ari yakiyashira. Cyabitsa nka umenga iyo tukiyashirabo kaje tuteku. Urazi ko byiba bitiba n'inza bafise amahera. Urazi ko bitiba n'inza bikiyatwaka. Tukacagira cyo tubyiruka kaca tubyaka ibintu byose bigize. Ndazi ibyo muri telefone biba bifise. Bijya bihungu byibari n'ibikire bijya ntibyiba inzara kwe. boye birayafisa amahera. Ugene uwo mugambi ni kunda kubasanga ahantu baba bari ngombe tugenda ahantu botubona ahubwo twebwe nyine nitwe tubiyere kandi ahantu botubona rero umva twacha tugenda ahantu batotuka umva twakoma kuri urupangu rw'uyu muntu nawe imikarango tuguma twumva ari imikarango nicyo gituma n'inzara ifitwiye. niyo mpamvu nyine reka tugende. Katugendesha ndazijya mugambo rakora. Apo ni wanka. Kasongo ye Mombali nangaye. Akwashirwa ni devingea ndi makoshes Pamayaga igafika timu yose Ndebu didaliso dobi zijezi wan Digole umaziwa pomwe fika daina ndizigole Vajindesh Vaya muzizi Daina muzi amaizi Vaililu Vaya gwende Daina muzi amaizi Ili ndi mapreya I'm half GMS Animonga Custom shisho kata Eskaelu banda Shimango kaila shiwa Yoshwa ngoma joni zuru jomsi shiwa Doji tolonto mbande Hano kisaka pata misaka mboso Bato ni lakso chiwa Simoni vinde Samuel Ugadi Vai slow pili Yeza la ngoma Winford Mana Chisomo mpashika mati nishazia mungu zinema kaima Uyu nilipa uyu Kuzoba sile banda Uyu nilipa jilu Wano sumutahe w'ibitumburi twe twabyita ibitumburi. None uduha kamwe oya pfundikira ntibihave binamuta have nukata amahera dufise tuba tugushoreye. Mbe babahungu ibirara bamwe biba ntabwo tubone hari imbere bahagarare ngaha tubarindi. We hari igihe no mukanya tuguhamagara tukagushorera. Gahantu twicara mwaka gato ntitwabura ahantu twicara. Mwaka gace nye. Tuje kubihiga. Bwiri naje ndarizanye
hamwe na soko kozi ngoma ni namba moko byose mbona ari dope mbona ari top black Ricky Rose trap we know that we head em map bivinira kaga trap ayo muziki ni rap let's go bega kombo nukanye wicaye maniga what's up iyi trap kugira ugitambe bisaba yuko buri sharp kandi irarenze naho wowe ikimugira tambika naho wowe ufise imbeho nyinshi ntakubeshura susuruka icyo no gusaba aho wicaye hose buhaguruka ugatambana natwe ugaheba iviri mugahagarika ukakanyukura ukifatanya n'abandi ugashigikira kuko iyi ngoma iramara yumvira zirakara amaju na beats ni bara hala kora inukura arakora zaciye wirasara numva uburyohe ntibuhera nanje nkakurikira nimumva uko ndabikora kuri uramo kick asigare akapera umve fro z'ubugesera on the floor kama kawa Bujumbura to Kampala Kigali na Dar es Salaam Nairobi na Amsterdam Kontina tongwa salam everybody say watagwan sinzagwan tuduzi bendera mukora takwicara hamakizira kutumenyera subiza mo beats yo tubandanye gutamba twese tubamera head yogaye no musinyi jesenkane byakujeni ni jana senkane Atugera kwita kabiri ni magana abiri Jiraho nijye nakoze Jiraho nabikoze ubu nta n'umuntu aza kundenzako uraza kuraba akantu kose nza kubona kariko kareta amahera nza guca ndayiba kuri nta bintu byo munsi ndagusonze uno munsi ni wose urazi ko mu munsi je nama ntwika wereka ubwo uranyemeye abantu bakunda gufata amahera baza barayarereta bayaharura bashyira mu mafuro unegikomo twaza kugitora nk'umuntu uza kubona akantu kari mw'ishayi yo guca tugatora mugabo ndazaho aya shantu ndoshe oya we nyene nawe utari mugufi nokujya n'amenyo ngaha kw'izosi genda kubwiye ngo twica nyene wakunda guca ubuntu nyene wicare none wereka kwicana nyene nukwiye kajya gahungu nimba kaduheye reka tube turicara ngaha tubarindiye twicare gusa je nicaye amasaha abiri n'inzara inzara iriko irabeba wewe uraza no kwicara biramvuna inzara yanyishe no kwicara biramvuna ndakenda mama tatwica tubarindire ngamu kanya ndazibara so iki kirakora ibana ndakiyese oya turazi ndazi ko twafise bajya nabo bakunda ibintu bigishiriye ahantu n'urumogi bajya baragwiba ureka kwiba amahera nkayo ejo bundi urazi ko wa muhungu Habimana baheruka kumwiba inyama mu nkono no mu nzu barahagera nigeze kubafata sanga bivye isaza bashaka bayitware Gicana nawe bagiye mu nzu baba arabananira kubera urabona Gicana none rufise imbaraga bamuhonze umwuko wo mu umutwe waciye ubwonko bwaciye busandara y'abahungu baza kukwiba bagasiga bacumbye ubugaruka meni iwabo sha mugana natwe turabakorera akantu ubu uyu munsi barafata bavuze ngo imisi y'igisuma n'imirongo uyu munsi urabumwe n'ikimanyu oya urabiki manyu ninusu hanyuma bavuga ngo ikimanyu niro ahubwo kimanyu ni kiro agayesha reka tubarinde abonye yuko genda umugora wabuza bawe imbane wabuza bawe baje kinejene yumvira yuko mu minsi kizoba gihari igisuma cyava ku 40 gende ku 60 kubera badufatana ega umuhungu we oya nyene niyo hamwe rero n'icupa nene bijya biye babyuki umuntu amafana bageze baranyura kandi
yabirasi genda bizi bajya nibige misigisi umije va ku 90 ku 70 yenda nyene sibaratya ujambo weje umete akubonyere yakitangura ene wito Reka mbwira ngenda kubwira Vita umuhungu wamenyere umpenda ngurankuriye no musi tukabanira hagati ari ibintu wewe wampaye tugabanira ene wito oya shaka twabanye yuko Jesi nitonda oya hafi umuhungu we ndaguciye umukane kandi udahani imbwa yongera iseka uraza kubira oya ene wito Hafesha, oya. naho ndaguhita umanga ni usha hafesha Mungu wewe ndakuta uboza tutaya ndaguhamagana 2 oya yego kwita basi 500 kandi wamungu urakunda kuzina ni mwade sanga ibyo mbuye urugumba ngo mujya mugabana ibyo mugabana byo bane we turazina we turako wamungu nuko yatenze mungu amahera yatumwe natuwo ndamugunga hafesha ya mungu ekura mungu ndamurutondesha hafesha ndamurutondesha ibintu mwenda mungu kwitondesha ibintu gute mwe muraza mugashika mutora amahera aja twaje babona hemahe aho umuntu yoba batu ibi nibi uyu ndamugunga kandi bujya anabona n'amagi wane turuko no lihombera batishe yuko jina hape mwahongo Aye. Hengwa ya mugamura yatura. Kaleo basi tuvugane. On hata kukoka. Tumbikana tuzanaba. Zanaba. Zanana abo bantu. Bonokonga rayo twi. Aujourd'hui aussi c'est le monde part en couille. Salama sister. Anejele jenda kwa Bona ko wi. Kuba nabyo. Korapo. Bimenya kutikana mwejeje kwi. Nyirawe we mo nawe. Abaturaba Ibintu byacu basubiye. ibi mwabikuye. Mwabikuye. Yo mwebwe mwashaka twumvikane. Yagaba. Tuyagabanisha. Nabyo mweme. Nabyo mweme. Oya. Amahera yacu ayaduha. Oya ngana maramwadu. Mveze basi nkahungu tubeze. Ari ni miliyoni 10 umuntu yitora ikintu miliyoni 10 nyame. Oya nkahungu ndakora 25. Ibyo yagaba. Mabona ndobo. Oya ngana miliyoni 10 wasanze uranyene birumvika. Ubundi ndabakirarira kagara. Ko tutagiye turi kumwe. Aza kuca babimenya yuko turi kumwe bagikurikiye. Ai atesa oya. Oya zani bikonda. Anga bashaka guca turabango bayatwara. Muzana amahera. Muzana amahera nawe uzana amahera. Yatwereke ariko tubara. Uci haca muca ngaha. Hari imbere yagabana. Ogani muyatwibye. Kibazo si icyo. Amahera si yabo. Muganga. Mwe ntuze kuduhera. Bisaba yuko namwe tuza guca duhuriramwe. Citu yabagabo. Citu bantu amahera. Wena amahera office wewe. Wena amahera office. Oya mama tena amahera afise. Nasubira kumwira babyumvise. we mugendano yuko amahera afise.
Oya ntabyo. Oya tena nakutaka amahera. Bati amahera. Tena amahera afise manga oya. Yabaye nyaruza bandi. Yawe umushefu. Reka shaka yatanga ibi nibisoma nabidusame mu adwenda kandi ikintu kiri. Namahera. ibi byose amahera miliyoni 10 arabizi yuko amahera. Abayamaze kuyabona urashara umwana. Wabira. Ibyo usanga ni papo. Enda guharurira turi ngaha. Bandaguhamwa bitano byonyine. Ndaguhamwa bitano. Oya ndabahijana. none y'ibitanu byo guzimbi engwaya Je nanjye have muyo jewe. Kandi undi umuntu ajya kumera. Ngapeka tuzaguhurira Baliya twe tubanza kuja kurya agaceri mu nguni kari. Aba twipfe wa muhungu. Kayo twe ducenga. mwe turahurira hajya mwayatuye Hajya mwayakuye. Kayo twe ducenga aha turaza guhurira. Weje. Sawa, muce muza. gacane mu mwanwa Sawa. babere ko hajya bahungu turayabari ubu bazi ko atari miliyoni 10 agatwagwe ntambi Ujya se kayogo. twara yashaje ni unashaje Emeje nditwarira yashaje niko ngiye kuyamarira mu bitaki. uratsetana nari Aho wewe usangana unagutse nk'ikintu. ino musi Nibe ndabizi ngo ca wigurira ikareso. wari wabonye igenzara ubuyaka Yanza. yatwishe ku bugenda nashura urabona bimwe navuga ngarashura ngasura amazi yone Oya. ibona keza Je nagiye kunikanira ndaye. Cyo muntu. Katuje ku kacetu bewe. iyo nyamara yo kunyugo byangofero hari kuvamwe n'ibihumbi 5 byo ku Be, tugende tujane. Reka tujane nje nkatira kwa. aya ndinda no kuja God have mercy. turi bishwe Emma. Ahubwo ndacamera nka push kamera. Tena wa saraba ya magaba. ndabanza nkure nk'ibihumbi 10 Ibihumbi 10 yego tugabane bimwe bya bitanu twatanga Bya bitanu twatanga. Uraza guca ushire. wa Mungu wani batugize wani batugize ana mahera Wane nakubwiye ukari papa. ana mahera Wose nakubwiye ukari papa wewe. Wane nakubwiye. kuzinata ujya munashobora kubabona hajya batugize ibintu bimeze Tena nzuka imisigi suma 70 n'umugore wose bayigize ibi. Nachonyunajua yeye ni mlevi. sha nawe uzi uko yeni genda ikaramba